Azul i wid yeqqaren azul. Azul fell-awen. Ad ur bennun ara leǧwameɛ, a winnat. Agi mačči leǧwameɛ i bennun. Ah, d abbur a win. Lbabur ileḥḥu s l'énergie solaire. Ah, nekkni annect-nni n yiṭij yettruḥu pour rien. Ah, d aqjun-iw yeṭṭes. Attention à la tête, hein. Ça va aller. Ah, il est couché, hein. Ah, bon voyage, hein. Merci beaucoup, bonne journée. À vous aussi, au revoir. D asdegdeg. Ah, tesɛam akkagi a Karim? Axaṭer ini-d a Karim ma tesɛam akkagi. Voilà. Ah, ya Ṛebbi, ar tafsut. Bye bye. Eh oui. Ah, lukan ad nawi l'indépendance. La ad d-truḥem Bubhir, Tamda, Tamda, alamma d Mirabeau, s lbaburat. Eh oui. La ma tɛeddam-d les dos d'âne Lqahra neɣ les dos d'âne i Tbuqart. Eh, mi tenṭeḍem ar Waɛraben, muqlet anda ken-ssufɣen neɣ anda ken-ssawḍen. Ah, wid izemren i tmurt-nsen, wid yettxemmimen. Voilà. Agi tura, tettwaxdem s ufus. Ah, c'est pas sauvage. Kuni ula d ayen ǧǧan Iṛumyen yettwahuddent. Ayen yettwaxedmen dinna huddent. Kra n wayen nesɛa huddent. Ah, acu s-d-tekkseḍ? Mi ad truḥeḍ en famille akka, ad tettḥewwisem en plein, un peu partout, la sécurité totale, ur tettkukruḍ, ur tettagadeḍ, ur tettmuquleḍ ɣer deffir, ma yella tebɛen-k-id neɣ ala, ad k-zlun neɣ xaṭi, neɣ ad k-akren, neɣ ad k-xedɛen, neɣ ad kksen tameṭṭut-ik, neɣ ad k-ddmen yelli-k, neɣ ad k-kksen aportefeuille, aportable. Eh oui. Meɛna de plus en plus, asmi ara ttruḥun yinselmen, dagi ula d Fransa tuɣal tessexwaf. Ah, tamurt ijeǧǧigen. Hada. Hada. Kul tiɣmert s ijeǧǧigen, ay atmaten. Wigad iḥemmlen. Ah. C'est un plaisir. Agi mačči wa s uqendur, wa s ucekkar. Kul yiwen amek iḥemmel. Agi kul yiwen, bonjour. Wa s vélo, wa s trottinette. Wa en famille, wa en couple, wa weḥd-s, wa solitaire. Ulac aqendur, ulac acekkar dagi. Meɛna d warraw-nsen ara zehhun ɣef yiman-nsen, ara sɛeddayen ddunit-nsen akken iwata. Ah, ma d nekkni, tisinawin ar daxel ay ul. Akka, ad ken-awiɣ ad nqeṣṣer ciṭuḥ, ah. Allah ar yettɣaḍ lḥal, ay atmaten, aḥeqq Rebbi ar yettɣaḍ-iyi lḥal. Lakin ad tiliḍ di tmurt taberranit, ad tiliḍ bien di tmurt-ik, ad tettwaḥeqreḍ, ad tettwagezreḍ, ad tettwasummeḍ. Alors, sincèrement, c'est un grand problème. Ma yella nkemmel akkagi nessusem. Ma nkemmel nessusem akkagi, ulac acu ɣ-d-yeqqimen. Nekni neṭṭammaɛ ma nettwali akk akkagi. Ayɣer mačči d tamurt-nneɣ akk, neɣ? Nekni ma tura snulfan-d iqenduren. Allah, ma tettneḥcamem, ma testḥim, ma tettneḥcamem. Tettlusum iqenduren, ur testḥim, ur tettneḥcamem. Ttwaliɣ-ten ttruḥun ar lestad, ttferriǧen abalu di tudrin akka, les inter-villages, inter-quartiers, neɣ amek s-qqaren. Ttruḥun s iqenduren, yerna i tmurt taqbaylit. Mla Rebbi Muḥemmed ar buzat d ccmayet fini. Ar lestad a winna tettruḥeḍ s survêtement, ad d-inin Rebbi lukan i k-terbiḥ. Xas ur tleɛɛbeḍ ara, ma tettruḥeḍ ad tferrǧeḍ, tettluseḍ survêtement. Tu vas représenter meqqar, c'est-à-dire, meqqar, win akka i d-iwalin yeẓra lestad i truḥeḍ. Aqendur-nni réservé-t kan i lǧameɛ-nni-nwen. Ula d lestad ar tettruḥum s iqenduren, ur testḥim, ur tettneḥcamem. Yir zerriɛa. Aqendur cfiɣ-d ttlusun-t yemɣaren ɣef laǧal les toilettes. Ur yezmir ara ad ikkes aserwal, ur yezmir ara. Dɣa ttlusun aqendur akkagi pour faciliter iẓẓan, ad iḍer normal. Kenwi, un jeune de 25 ans, ixdem rebɛa tanẓadin i tčamart-is, taqendurt. Zeɛma lmusim bla Rebbi ma yella uxabit i k-icban. Aha. Aqendur-nni yettak-d yiwet l'image n umakar, uxeddaɛ, mmi-s n leḥram, d iẓẓan, d aberriḍ, mebla laṣel, d abaṭar, d aḥraymi. Hada acu d-yettak l'image uqendur-nni-inek. Yettak ara akk l'image icebḥen akk. Parce que dɣa d ṣṣeḥ akken i tga, réellement. Voilà, ta détruit-am akk tamurt. Détruit-am akk tamurt, testḥim ur tettneḥcamem. Mbeɛd, nutni ad ttlusun iqenduren cebḥanen, tilawin-nsen ad ttlusunt iqenduren iberkanen. Ad d-ma Mḥend ad tmeḍleḍ. Wwet-as ad tekker tura Ḥmed aberkan. Aruḥ, ah. Ur ttsetḥint, ur ttneḥcament, ur ttsetḥin, ur ttneḥcamen. Yir zerriɛa. Voilà, j'espère nqeṣṣer-d akka cwiya, nelḥa-d ciṭṭaḥ yid-wen. Tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen. Tanemmirt, aḥuddu aḥunnu fell-awen.